Nächsten Stopp. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig! Los, los, los! Startsignal. Und fertig. Los, los, los! zu bremsen. Wir sind am Reparieren. Achte auf dein Startsignal. Und fertig. Los, los, los! Und fertig. Los, los, los!